Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Afghanistan lapen Pakistan angbong soluk sodak abarmon kedo. Pakistan lapen Afghanistan angbong langroi langjeng langkunar aroi dam alam pen ron thama chingthurdut ajok non puan ta ron thama dobomsi ajakong thedungdung ajaton pen chethengkheng bomsi Pakistan anat bang pharo sose apran damlo. Lapen building haihui nahok ponlo. Halapu Afghanistan anat setame penang an kethi kejang do ponlo pusi pachetak pon. Laso soluk sodak abarmon non amat ke monsam do-un-edet tahai. Athe lapu pu angbong ta nangtenang netene pu pinak laso ajok monsam do-un-edet tahai puta birta ripdunlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Bengaluru private bus me kecho ajok bang 21 amonit atum apran kedam ke-ongdung atum areng ahu keso. Sonsi Hyderabad lapen Bengaluru kacheleng ahem konglong abus Kurnool District Chinnate Kuru arong chingden along kopi koson pen lone bangso abus me kechodet ajok bang 21 atum adim along amat apran damjui lapen ke-ongdung atum ahiring tangrak pen areng ahu keso. Labangso bus arlo kachethap kadokave bang 41 passenger do pusi pachini. Laso huni kepho ke adap porphai 2 ra 40 ra minute 5 apor ahutsi kepho pusi angthek longpon. Non amat ke bang 11 atum aphansi kethitang abang arpum longpon chotlang. Bonta amhor arje kepangthekpon thekthedet ajok DNA asamples pensi pangthekpon bomlo. Lasi laso bus koson pensi me kecholonglok ma mat pu angthek kelong pameji aphan police atum pen investigation asai dengpon bomlang lapen laso along apran kedamdun atum aphan India Prime Minister ahin pen inut along lakh 2 pi pajirponpo lapen areng ahu keso atum aphan sika 50,000 rap pajirponpo pusi pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Government of Assam State Level Police Recruitment Board pen kepadopon along Thare Akash Bey Constable UB anghoi kachepalongdun thek aputhak adon arap atum karchopo. Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun, Chakra Bey arong amekar, Sar Bey lapen Karlitang Sika Ingtipi asopo akleng Akash Bey setame non het jong Government of Assam State Level Police Recruitment Board pen kepadopon along constable anghoi chepalongdun. Akash Bey alangli police asaikhi kemanji aphan akemang kedo pen ajok lo charlibom ahut ta adap arni kangsam kekan kacharli lapen okpran kemesenji aphan yoga exercise setame klem chepadukpik. Alangli kedukvok ahem ariso puvoiphit setame alangli parents atum ke support dunvek ajok bangso raikom saikhi anghoi chepalongdun unlo pusi chethanpon. Anparta Assam Sorkar pen lapuson State Level Police Recruitment Board apun achak kechok atum aphan akejoi tangka sika isi pinangne pinpen voreng anghoi kepipon thek aputhak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kachoro pajirpon. Akash Bey alangli kedukdet ahem ariso setame alangli kachepaduk group pen kabor-i pen ajok constable anghoi chepalongdun thek aputhak a-ong ani lapen adon arap atum archoponsi klem me dam me ahirjume pajirdunlo pu nelitum apherangke Samelangso pen Longbamon Ingti birta nangpale. Kechoro dam kangtung Assam government laphan lapu henlo. Ilitum tangka mate sika isi pinangne pinpensi labangso a-recruitment mate laso arpubang longdunpo lasi. So avoreng anghoi kechepalongdun pen ko-an ning arong do, laso alamthe aputhak chethan. Aphrangsi ning arongpiklo, Assam government ahin pen kepaklangpon Assam Police a-recruitment 2023 labangso along neli kabor-i pen Arnam ahirjume paipo ahirjume pen kalongdunlo, lasi ning arongpiklo. Lapen ke-practice apor lake neli arni kangsam asi ke-practice, adap practice ke hadak kekatdun tha arni sotet si kekat nangji apot, lasi arni do-ang si ke-practice tame practice nangji. Lapen ke-practice nangji lake chiklo jon throk nanglitum chepaduk nangji, neli tame chiklo jon throk pen abisi si neli ta ne kat ponlo, chon ponlo, ansi. Family atum nang? Family pen neliphan nang support dun-o, la kekat ahut pusitame kecho kejun ason neliphan nangri pidun, diet, kekat ahut kopipi dry fruit lapen ruti lahai sitame neliphan nangnam pidunlo lahai. Kecho kekat iri akeng keso lahai pen kechepajok iphan neliphan nangrap dunlo, neli hem pen tame. Ning chingsampiklo, neli family atum nephan la-an ning nangchethe pen nephan nang support dun. Je pini arni an alangli, neli sitame alanglitum aning nangchethe pen chepa-un dun ke hem atum tame ning chingsamlo lapen ne methang mata ning chingsampik an. KAAC Taxation Department Secretary ACS Ibon Teron lapen KAAC EM D Uphing Maslai ahin pen klardak pen cheque tender aputhak cheque kenam atum lapen kacho-e arat atum pen klardak alam chethanpon. Sonsi Phre achiklo niphai 23 arni Amri Constituency Amsai Community Hall along KAAC ahin pen cheque tender ke-call det aputhak penang an Amri Chinthong Duar Amla arat atum kemanghu dokok asonsi thekponlong. Laso ajok kedamtang Phre achiklo niphai 18 arni sitame Bamboo Grower Department Committee atum pen pusitame pherangke amei phaponlo. Son thakthaksi pining lethot sitame labangso cheque mohol aputhak rat atum kemanghu hedetji aphansi KAAC Taxation Department Secretary ACS Nibon Teron lapen KAAC EM D Uphing Maslai ahin pen cheque kachotiki arat lapen cheque bepar keklem atum aphan klardak pen than pachinipon. Sonsi cheque kacho-e vek atum abang KAAC Taxation Department pen kepathikpon ador ateng longponvek nangji. Jongsi bepari atum kevang silo ador ateng pen pajumhet pulo tangte KAAC Taxation Department atum ahin pensi ingsaiponpo lapen ador kepabat abangke cheque kenam abang lapen cheque kacho-e vek atum angbong kachingki chethanpon thek alinglo pusi pachinipon. Sonsi KAAC Taxation Department pen kepathikpon acheque kachotiki vek atum kelongpon nangji ador lake Super 8, Deluxe 10, Bullet abang 12 rupees pusi pathikponlo pusi klardak pen KAAC Taxation Department Secretary ACS Nibon Teron ahin pen rat aphan than pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. হয়, ইয়াত আজি আমৰি দুৱাৰআমলা চিনথং অঞ্চলত এই বেম্বু ছাপ্লাইৰ ওপৰত যথেষ্ট কনফিউজন আছিলে ৰাইজৰ আৰু যিসকল বেম্বু ছাপ্লায়াৰসকলৰ মাজত। আজি এইখিনি ক্লাৰিফিকেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত বৈঠক বহিছোঁ আৰু প্ৰায়বোৰ ইয়াত উপস্থিত হৈছে। কিছুমান যিখিনি কনফিউজন ৰৈ আছিলে, কাৰণ আগত যিখিনি বাম্বু ছাপ্লাইবিলাক মানে নি আছে, লৈ আছিলে, তেতিয়াতো ইয়াত ফৰেষ্টৰ গেট হিচাপেতো 450 ৰুপিজ তেওঁলোকে মানে দিব লগা হৈ আছে। কিন্তু আজি এই টেণ্ডাৰৰ যোগেদি যিসকল বিডাৰ আছে, তেওঁলোকৰ পৰাহে এইটো আজি ইয়াত মানে সেইখিনিতো মানে এটা জেগাতে দিব লগা হ'ব। আৰু য'ত 450 দিব লগা আছে গেটত, এই গেটটোত মানে 200 ৰুপিজে মানে ইয়াত দিব লগা হ'ব। বাকী যিবিলাক বেম্বু গ্ৰ'ৱাৰবিলাকৰ বিষয়ে কথাবিলাক বহুতখিনি ওলাই আছে, তেওঁলোকৰ মানে পইচাটো কম পাব বা এই ছাপ্লায়াৰবিলাকে তেওঁলোকৰ পৰা বেছি পইচা কাটিব, সেইবিলাক কথাটো ইয়াত মানে আচলতে তেওঁলোকে নুবুজাৰ কাৰণে কিছুমান মানুহে এইটো অপপ্ৰচাৰ কৰিহে এইটো চলাই আছে কাৰণে ৰাইজৰ মাজত কনফিউজন সোমাই আছে। আৰু এইখিনি গোটেইখিনি ইয়াত কথা পতা হৈছে আৰু ক্লাৰিফিকেশ্যন হৈছে। আৰু কোনোবা কোনোবা যদি আৰু ক্লিয়াৰ হোৱা নাই, এইটো পুনৰ আকৌ 27ত আকৌ তেওঁলোকক মানে ক্লাৰিফিকেশ্যন কৰি দিয়া হ'ব। কাৰণ এতিয়ালৈকে ইয়াত এই বেম্বু ছাপ্লায়াৰসকলৰ, ছাপ্লায়াৰ মানে যিসকল টেণ্ডাৰ বিডাৰসকলে তেওঁলোকে যিটো কাম পাব, তেওঁলোকে এতিয়া ফিল্ডত এতিয়াও কাম আৰম্ভ হোৱাই নাই। কাম আৰম্ভ হ'বহে। কিছুমান আমি কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰাতো ৰাইজৰ কাৰণে সেই বেম্বু গ্ৰ'ৱাৰসকলে যাতে বেনিফিট পায়, বেনিফিট পোৱাটো সেইটো চিন্তা কৰিছে। কাৰণ ইয়াত আমি গম পাইছোঁ, কিছুমানে ইয়াত এইবিলাক প্ৰচিডিউৰ মতে নোযোৱাকৈ মানে ইয়াত ছাপ্লাইবিলাক চলি আছে, কিন্তু তাত কিছুমান আমাৰ যিবিলাকো লছ হৈ আছে, সেইটো যাতে ৰাইজৰো যাতে লছ নহয় আৰু কাউন্সিলৰ দুই এটা মানে ৰেভিনিউবিলাক পায় আৰু যিসকলে বেপাৰীবিলাক আছে, সেই বেপাৰীবিলাকৰো যাতে মানে কাৰো হাম্পাৰ নহয়, এইটো হিচাপতে আজি এইখিনি কথাখিনি আলোচনা কৰা হ'ল। আৰু গেটৰ ক্ষেত্ৰত যিটো 450 ৰুপিজ দি থাকিব লগা আছে, সেইটোতো আজি ইয়াতে 250 ৰুপিজটোৱেই মানে ৰেহাই পাইছে। গতিকে সেইখিনি ডিটেইলছ আলোচনা কৰা হ'ল ইয়াত। আৰু বাকীখিনি আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী ডাঙৰীয়া আছে, যিটো অফিচিয়েলি যিটো আছে, সেইটো কিছুমান তেখেতে ক্লেৰিফিকেশ্যনটো তেওঁৰ পৰা দিব। Semsonsing Ingti College along additional classroom kekim ponji aphan long-i kesom pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along kedo Semsonsing Ingti College along Phre achiklo niphai 23 arni kacharli amumar atum aphan panongsi puthot kacharli ahem kekim kerang ponji aphan MLA Rupsing Teron arideng pen long-i kesom pon. Sonsi government pen PMKKKY scheme Semsonsing Ingti College aphan panong piponsi 6 ST Parliament Lok Sabha MP Amarsing Tisso pen sik piponsi pini MLA Rupsing, West Karbi Anglong DC Srijut Sarangapani Sharma, KAAC Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, Baithalangso Municipal Board Vice Chairman Harsing Rongphar, Baithalangso Higher Secondary School Principal Dilip Duara atum arideng pen pini bangso kacharli ahem puthot kekim ponji aphan long-i som ponlo. Bangso amei along Semsonsing Ingti College Principal Doctor Biswajit Roy lapen thanbang atum do-an atum sitame chetongdun rinti. আজি district mineral trust ফাণ্ডৰ পৰা ইয়াতে চেমচং সিং ইংতি মহাবিদ্যালয়ত আমি অতিৰিক্ত শ্ৰেণীকোঠা আজি শুভ উদ্বোধন হ'ল। আধাৰশিলা স্থাপন কৰিলোঁ, এতিয়া বনাই আছে আৰু ভাবিছোঁ যে প্ৰায় অহা 6টা মাহৰ ভিতৰত এইখিনি সম্পূৰ্ণ হ'ব। লগতে ইয়াতে বহুত দিনৰ পৰা এটা দাবী আছিলে যে ইয়াত যিটো আমাৰ টয়লেট কমপ্লেক্স হ'ব লাগে, সেইটো নাই। ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ বা শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীসকলৰ সেইটোও কৰা হ'ব লগত। আৰু এটা লাইব্ৰেৰী, লাইব্ৰেৰীটো খুব কম পৰিসৰত আছে, গতিকে ইয়াৰ অলপ কলেবৰটো বৃদ্ধি কৰি ডিজিটেল এটা লাইব্ৰেৰী কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। সেইখিনিকে হাতত লোৱা হৈছে বৰ্তমান। কলেজৰ গভৰ্ণিং বডি, সকলো ইয়াৰ যিসকল আমাৰ গণ্যমান্য ব্যক্তি আছে, লগতে principal, faculty, students সকলোৰ কাৰণে এইখন এখন অতি আমাৰ এখন অগ্ৰণী অনুষ্ঠান, শিক্ষা অনুষ্ঠান। আৰু ইয়াৰ পৰা বহুত ল'ৰা ছোৱালী আচলতে শিক্ষাৰ পৰা বঞ্চিত হৈছে, যিটো এডিশ্যনেল ক্লাছৰুম নাছিলে, যিটো কথা সাৰোগত কৰি আমি এই কামখিনি কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। আৰু লগতে অনাগত দিনত যাতে আমাৰ ইয়াৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালী গৈ নগাঁও, হোজাইত পঢ়িবলগীয়া নহয়, সেইটোৱে আচলতে এটা মুখ্য এটা অভিব্যক্তি হিচাপে আমি লৈ পেলাই গোটেই কামখিনি কৰিছোঁ। Malong Kisir Bongrung arong along ingdeng hini apharman hen-up ahi kebi pon. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo Malong Kisir Bongrung arong along Phre achiklo niphai 23 arni Rupsing Bongrung arong arat atum pen ingdeng hini apharman hen-up ahi kebi ajaimek paman pon. Lasonsi hen-up ahi kebi mate isi Karbi arat atum hako pirthe along kangduk chelang pensi bangso asai dengpon. Lason thakthaksi Malong Kisir Bongrung arong along sitame kedamtang 2024 aningkan pensi kechengsi hen-up ahi kebi ajaimek pangcheng ponlo. Lapen pining lethot sitame ingdeng hini apharman pado ponlo. Bangso ajaimek lake Bongrung arong arat atum kadokave rong arat klengdun klengsarpo riso nimso atum chelang pen pensi pini hen-up ahi kebi adim sitame selam ponlo lapen hen-up tame thap ponlo. Jaimek along rong asar amen Rupsing Bongrung, riso nimso klengdun klengsarpo lapen rong arat atum chelangpet pensi hen-up ahi kebi ajaimek mesen me-et pen pachun ponlonglo. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News.